Ydych chi'n barod i ddysgu triciau? Ar gyfer y tric cyntaf, mi fydd angen bwrdd a tair pêl, neu gallwch chi wneud hwn ar y llawr. Rhowch eich ddwy law ar y peli ar yr ochr. Mae'r pêl cyntaf yn mynd i neidio dros un bêl, ac yna chi'n symud y pêl yma i'r ochr. Yn mynd i ailadrodd ar yr ochr arall. Neidio a symud, neidio a symud. Neu ni fewn yn araf i ddechrau. Gallwch chi fy ngopio i. Yna gallwn ni cyflymu. Yna, pam chi'n barod, triwch gollwng y bêl i'r bwrdd fel hyn. Cofiwch, gallwch stopio'r fideo unrhyw adeg. Ydych chi'n barod i cyflymu? Nawr bych chi'n deall y patrwm o jyglo ar fwrdd neu ar y llawr, newn ni symud ymlaen at yr ail dric, sef y teleffon. Chi'n mynd i ddal dwy bêl yn un llaw ac un yn y llall. Chi eisiau rhoi'r pêl i'r gwrthwyneb ar eich ysgwydd. Mae'r pen yn mynd i ddale yn ei le. Yna y bêl nesaf. Mae'r ddwy ysgwydd yn dod i fyny ac yn gwasgu. Nawr, ni'n mynd i gollwng y pêl cyntaf i fewn i'r llaw. Felly, rhowch y bêl i'r gwrthwyneb a gollwng ar yr un ochr. Cofiwch i wasgu i gadw'r peli yn ei le. Mae'r ffôn yn canu. Chi'n mynd i gafel dwy bêl mewn un llaw ac un yn y llall. Rhowch y bêl yma o dan eich fraich a gwasgu. Yr un peth efo'r pêl arall. Nawr, i ryddhau y bêl, agorwch eich fraich, bydd yn disgyn i fewn i'r llaw. Gwasgu, ryddhau. Gwasgu, ryddhau. Gallwch chi fanil ni. Gwasgu, ryddhau. Ydych chi'n gallu dyfalu beth yw enw y tric yma? Ie, y mwnci. Gallwch chi symud o'r ffôn i'r mwnci pam chi'n barod. Nawr bod chi wedi dysgu y triciau yma, gallwch chi ddangos eich ffrindiau, ond cofiwch, dewch nôl i'r fideos yma a ceisiwch unwaith eto, ymarfer. Da iawn chi!